Ringo, le petit rhino. Dans les vastes prairies du parc national de Kaziranga, en Inde, vivait un bébé rhinocéros qui s'appelait Ringo. Ringo était aussi fort qu'un bébé rhinocéros peut l'être. Il vivait avec son papa et sa maman. Sa peau gris brunâtre était rugueuse et dépourvue de poils. Il était très fier de son unique corne, composée de poils emmêlés. Ringo était très timide et adorait se vautrer dans les eaux boueuses du Brahmapoutre, le fleuve qui traversait la réserve. Par un bel après-midi ensoleillé, Ringo se rendit au bord du fleuve pour boire. C'était l'endroit où la plupart des animaux du parc venaient se désaltérer. Certains étaient rassemblés sur la rive, parmi lesquels Gajaraj, l'éléphant, Natkat, le singe langur, Emu, le cerf des marais, Kalia, la corneille, Nelu, le bison indien, Harini, le jabiru d'Asie, et enfin Banu et Hari, les grenouilles. Bonjour, Bari Gajaraj. Je m'appelle Gajaraj, l'éléphant, et voici mes amis. Ringo leur lança un regard rempli de timidité. Comment t'appelles-tu ? Demande Natkat, le singe langur. Je m'appelle R-H-I-N Rin, répondit Ringo en reculant d'un pas. C'est alors qu'une mouche vint se poser sur son museau et le fit éternuer. Rin, rin, gloussa Natkat en escaladant une branche qui surplombait le fleuve. Tous les animaux crurent que Ringo s'appelait Rin. Ému, le cerf, observa Ringo, fit une moue de dédain, puis se pencha pour boire. Banu et Hari plongèrent dans l'eau, réapparurent à la surface, puis replongèrent plusieurs fois de suite. Harini ne daigna même pas lever les yeux sur Ringo. « Alors comme ça, tu t'appelles Rin ?» cria Kalia, la corneille. « Non mais quel drôle de nom !» Ringo regarda tous les animaux en grognant. « Rin, Rin !» continua à se moquer Natkat. Ringo, le petit rhino, recula et se mit à charger en poussant des grognements. Ses petites pattes, courtes et puissantes, allaient si vite qu'il ne pouvait pas s'arrêter. Il était furieux. Il n'avait pas réussi à se présenter correctement aux autres animaux. Comment pouvait-on être aussi stupide et timide ? Il fonça tête baissée sans s'arrêter dans l'herbe haute le long du fleuve. Il passa devant un groupe de cerfs qui broutaient de l'herbe tendre, puis devant tous les autres animaux, y compris un mulot, un lapin et un aigle. Il se retrouva soudain sur la route principale qui longeait le parc animalier. « Comment puis-je être aussi timide ?» se lamenta-t-il en se plantant au milieu de la route. « Il faut que je m'entraîne à dire comment je m'appelle. » Il grogna et se mit à prononcer des « rin, rin, rin », mais il ne parvint pas à dire son nom. « Je n'y arriverai jamais !» Des coups de klaxon retentirent. Les bus, les voitures et les camions étaient bloqués sur la route à cause de lui. Que faisait donc ce rhinocéros en plein milieu de la route ? Tut tut ! Ringo prit peur. Il fonça à nouveau tête baissée en direction de la plaine. Il chargea aussi vite que ses pattes le lui permettaient. Il courut à perdre haleine jusqu'à ce qu'il atteigne les herbes hautes. « Rhino, Rhino,
Rhino, Rhino !» répéta-t-il. L'aigle s'était envolé très haut dans le ciel, et avec son regard perçant, il aperçut Ringo qui s'entraînait à dire son nom à voix haute et claire. Le mulot et le lapin l'observaient eux aussi. Aucun d'entre eux ne se moqua de lui. Rhino, Rhinos, Rhinocéros. Je m'appelle Ringo, le rhinocéros. Ringo, le rhinocéros. Ringo ne se sentait plus du tout intimidé maintenant. Je m'appelle Ringo, le rhinocéros, dit-il en regardant le mulot droit dans les yeux. Il retourna à l'endroit où les animaux se rassemblaient pour boire l'eau du Brahmapoutre. Gajaraj arriva bientôt, suivi par Nehelu, Emu, Natkat, Kalia et Harini. Banu et Hari étaient déjà là. Le mulot, le lapin et l'aigle les avaient rejoints également. Rhino les regarda tous. « Je m'appelle Ringo, le rhinocéros », indiqua-t-il d'une voix calme et assurée. « Bonjour Ringo, le rhinocéros », le salua Gajaraj. « Il a travaillé dur pour apprendre à dire son nom », expliqua l'aigle. « Nous ne devons pas nous moquer des autres. »« C'est vrai, » reprit Gajaraj. « Il ne faut pas se moquer des autres. »« Soyons tous amis avec Ringo, le rhinocéros », suggéra Natkat. Le parc de Kaziranga accueille tous les animaux, barrit Gajaraj. Nous devons y vivre en harmonie et ne jamais nous moquer les uns des autres. « Bonjour Ringo, le rhinocéros !» s'écrièrent tous les animaux en chœur. Ringo était enchanté. Il avait appris à dire son nom, n'était plus du tout timide et s'était fait plein de nouveaux amis. Merci pour votre écoute, j'espère que ça vous a plu. Abonnez-vous pour revenir me voir et laissez-moi un commentaire, ça me fait super plaisir de vous lire. Prenez bien soin de vous et à bientôt.